wasallam. Beli karamati Sayyidi Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jilani Qaddas sallallahu alaihi wa sallam. Khususan ila musannifi hadil kitab Kifayatil Adqiya wa Minhajil Asfiya Sayyid Abi Bakar Al-Ma'ruf Sayyid Bakar Al-Makki Ibn Sayyid Muhammad Syata Ad-Dimyati ala syarhi manzumati Hidayatil Adqiya ila Tariqil Awliya Syekh Zainuddin bin Ali Al-Ma'bari Al-Malibari wa khususan hadrat Syekhina wa Simahi hadrat Simahi wa usulihim wa furuhim wa dzurriyyatihim wa libadihim wa khususan hadarati awliya wa khususan hadarati jami'il muassis jami'atina wa khususan hadarati awliya wa ila jami'in nahdiyin wan nahdiyat wa rahmatullahi wa bi syafa'atil Qur'an bi sirri min asraril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ani wa nafa'ana bi 'ulumi fid dharain amin ya rabbal alamin. Fa syari'atun akhadha bidinil khaliqi wa qiyamuhu bil amri wan nahyin jala. Fa syari'atun akhadha bidinil khaliqi wa qiyamuhu bil amri wan nahyin jala. Fa syari'atun mangkau utawi syariat iku akhadha ngalap apa syariat bidinil khaliqi kelawan agamane zat kang nyipta kang nitahaken wa qiyamuhu lan olehe jumenengine wong bil amri kelawan perintah wan nahyi lan nyegah bil amri kelawan perintah wan nahyi lan nyegah injala kang pertela opo amr lan nahi amar ma'ruf nahi mungkar. Lamma faragha ing dalam semangsane rampung sapa Mbah Musonib min dzikri tamsilil qaumi saking olehe nutur perumpamaane kaum laha maring syariat ya syara'a. Lama faragha ya syara'a mongko tumandang sapa musannif fi bayani ma'aniha ing dalem olehe mertelaaken pira-pira maknane syariat. Faqala mongko ngendika sapa musannif fa syari'atun akhadha bidinil khaliqi wa qiyamu bil amri wa nahyin jala. Fa syari'atun ila akhirih, yakni negesi sapa musannif yen anna syari'ata temen sedune syariat iku akhadhahu ngalaphu napa iku akhdhuhu. Anna syari'ata temen sedune syariat iku akhdhuhu oleh ngalape wong wa itba'uhu lan oleh anute wong lidinil ilahi maring agamane pangeran wamtithalihi lan anute wong wamtithalu lan oleh manute wong lil ma'murati maring pira-pira perkara kang den perintah wajtinabu lan oleh ninggaline wong menjauhnya orang nggih oleh ninggalakene wong almanhiyati ing pira-pira perkara kang den larang kang den cegah. Kala ngendika sapa Syekh Ali bin Hayyini
Hani Hayyini nggih. Al-Hayyini. Syekh Ali bin Al-Hayyini radhiyallahu anhu ngendikane asy-syari'atu utawi syariat iku ma barang waroda kang tumekabi kelawan ma apa at-taklifu pamerdi atau merdi taklif wal hakikatu utawi sing aran hakikat iku ma barang atau perkara hasola kang hasil bi kelawan ma apa at-ta'rifu oleh ma'rifat ya fa syariatu mangka utawi syariat iku muayyadatun den kukuhaken bil haqiqati kelawan hakikat wal haqiqatu uta hakikat iku muqayyadatun den kuwataken muqayyadah bis syariati kelawan syariat wa syariatu te syariat iku wujudul af'ali wujude oleh ngelakoni atau penggawean nindakaken lillahi krana Gusti Allah atau maring Gusti Allah wal qiyamu utawi oleh jumenengi bisyurutil ilmi kelawan pira-pira syarate ilmu biwasitatir rusuli kelawan lantaran pira-pira utusan wal haqiqatu tawi hakikat iku syuhudul af'ali oleh ningaline pira-pira penggawean billahi ta'ala kelawan Allah ta'ala wal istislamulan oleh pasrah li ghalabatil hukmi maring piro-piro nglindya hukum bitakdirin kelawan takdir la biwasitotin ora kelawan wasitoh utawi lantaran. Bismillahirrahmanirrahim. Sasampunipun Syekh Abu Bakar Syato menulis dan menuturkan tentang perumpamaan syariat yang sudah diumpamakan oleh masyarakat atau kaum, lajeng Mbah Musonib niku nerasaken badhe mertelaaken pinten-pinten maknane syariat. Dengan syairnya fasyariatun akhadha bidinil khaliqi wa qiyamuhu bil amri wan nahyin jala, yakni anna syariata akhdhuhu wa itba'uhu lidinil ilah wa imtithalu lil ma'murat wa sinabu al manhiyat. Syekh Abu Bakar Syato menjelaskan sesungguhnya yang namanya syariat, kita mengambil atau kita mengikuti agamanya Allah di dalam memenuhi atau menuruti perintah-perintahnya dan menjauhi larangan-larangannya. Itulah yang dinamakan, itulah hakikatnya syariat. Di syariat niku nggih anggenipun tindak, anggenipun nindakaken, anggenipun nglampahi, anggenipun napa kek mawon pola tingkah kula panjenengan sedaya niku nderek dhateng agamane pangeran, nderek dhateng aturan main nggih. Nggih melu maring aturan maine Gusti Allah. Nah niku qala Syekh Ali bin Al-Hayyini. Syekh Ali mendefinisikan atau berpendapat tentang syariat itu adalah ma warada bihi taklif, ma warada bihi taklif. Yang dinamakan syariat adalah apa saja sesuatu yang menjadikan orang itu taklif. Taklif niku merdi bahasa Indonesia ini apa? Ya.
melakukan nopo kek mawon sesuai dengan porsinya. Sesuai dengan porsinya. Jadi nopo nindakaken nopo kek mawon sesuai dengan juklak nah ini taklif, mampu membedakan ini yang harus dilakukan terlebih dahulu, ini yang sunnah, ini yang wajib, nah ini yang harus dilakukan dan lain sebagainya. Jadi taklif mampu memilah dan memilih nglampahi nopo kek mawon yang menjadi juklaknya. Jika terus ada keterangan bahwa malaikat papan atas enten sekawan napa mawon? Jibril, Mikail, Israfil, Israel. Pemimpinnya malaikat Jibril. Nah, kenapa pemimpinnya malaikat itu diciptakan justru yang ketiga setelah Israfil dan Mikail? Niku sesuai dengan tugas, dengan porsinya, sesuai dengan porsinya. Jadi yang diciptakan terlebih dahulu itu kenapa malaikat Israfil, padahal yang menjadi pemimpinnya malaikat adalah Jibril. Jibril. Kanten penciptaan atau ruh, arwah itu identiknya dengan nafhu, nufikha fir ruh. Nah, maka yang bagian tugas nafhu adalah malaikat Israfil, bagian nyebul loh. Bagian nyebul. Maka Israfil itu yang dijadikan terlebih dahulu, ini adalah simbol bahwa kita ini ada karena diadakan, atau ruh itu bisa hidup karena ada sing nyebulaken. Nah, Allah menugaskan malaikat Israfil, maka yang lebih didahulukan penciptaannya adalah malaikat Israfil, bagian nyebul. Bagian komat kamit sekamana. Tukang cara kiai ya kiai sembur lah. Bagian sing nyembur niku. Dan ini iskalnya di sini, bahwa nanti di hari kiamat hanya nufikha fis-sur atau kekuatan suara. Kekuatan apa? Suara. Yang mana yang paling diberi kekuatan penuh adalah malaikat Israfil. Diberi kekuatannya angin, kekuatannya air, kekuatannya tanah, kekuatannya api. Yang mana kekuatan di dunia ini 4. Apa? Angin, api, air. Terus napa? Kekuatannya bener yang paling dahsyat suara. Kekuatan suara, saut, riyah, angin, api dan air. Itu kekuatan yang maha dahsyat. Dan itu semua diberikan kepada malaikat Israfil. Kekuatan suara. Kekuatan suara kita tidak bisa membayangkan. Wa idza nufikha fis-sur ngati sa'iqa man fis sama, sampai penduduk langit itu kaget dengan suara itu. Dan ketika Israfil itu meniupkan sangkakalanya, gampangnya trompet niku disembur, niku bisa hancur kabeh. Wis gampile sing contoh pendekatan saja. Angger ana monata terus nyetel tip banter, gue kadang kaca bisa pecah. Begitu dong niku tak kaca pecah. Itu kekuatan suara. Kue nembe monata. Nggih. Mo nata apa ning mo said. Kue nembe pamane mo nata. Itu bisa memecahkan kaca. Itu kekuatan suara. Dan itu yang menciptakan manusia.
Apalagi malaikat Israfil ketika nanti disuruh untuk ya nabuh trompete, pret niku wis semua gendang telinga akan pecah, gunung pun akan, nah wong malaikat be kaget apa maning gunung maning ora njimpraka gunung niku kawur bagaikan kapas. Niku kekuatan suara. Napa malih menungsa. Yes. 7 lapis langit. Iya, 7 lapis bumi. Itu semua dengan nafkhe nufikha fis sur, dengan surnya atau trompetnya sangkakalanya malaikat Israfil semua akan hancur. Nah, pengertian taklif adalah orang menempatkan sesuatu yang sesuai porsinya, ya, mampu membedakan, sudah taklif. Wal haqiqatu ma hasala bi ta'rif, dan definisi hakikat itu adalah sesuatu yang menghasilkan makrifat. Orang itu menjadi tahu yang sebenarnya. Nah, tujuan lah, hasilnya tujuan itu ma'rifat. Fasyari'atu mu'ayyadatun bil haqiqah. Lalu diteruskan dengan dawuhnya bahwa syariat itu adalah sesuatu yang menguatkan untuk menggapai hakikat. Artinya tidak mungkin orang itu akan mencapai ketingkatan hakikat tanpa melalui syariat. Wal haqiqatu muqayyadatun bisyariah, dan hakikat ini pula akan menguatkan kepada yang namanya syariat. Orang itu ketika beribadah, nah ibadah ya, ibadah itu tujuannya adalah ma'rifatullah, untuk kita tahu siapa diri kita, siapa Allah. Nah, maka itu harus melalui syariat, aturan main. Itu loh aturan mainnya, anggapan ketemu presiden kudu melalui ini. Lah ini itu thariqatnya, itu jalannya. Tapi sekonyong-konyong kotor pan langsung ketemu presiden, ya mboten sakit tuh. Nyong ngrasa ngaji mari kiai, sing penting nyong nyembah karo Gusti Allah. Kowe bagaikan katak merindukan bulan. Nggih. Kenal beora angger saben weruh wong ayu langsung diparani I love you. Kira-kira wong ayune pripun? Kentir sampean Mas. Nggih napa nggih? Gitu. Harus ada pendekatan, harus ada cara. Harus ada cara, dan cara inilah yang dinamakan syariat. Nggih, ada protokoler, nggih, kepresidenan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa syari'atu wujudul af'alillah, dan syariat ini adalah wujud orang itu mengerjakan sesuatu hanya karena Allah. Wal qiyam bi syurutil ilmi bi wasitatir rusuli, dan orang itu mampu menggerakkan atau melakukan sesuatu yang tujuannya kepada Allah, tidak ada jalan lain lantarannya adalah para rasul. Nah, para rasul ini sudah tidak ada, maka para sahabat tidak ada, tabiin tidak ada, tabiin sudah nggak ada, ulama, mudune maning kiai, mudune maningnya niku, tanpa itu boten saged, karena melakune wong niku bisa nglelakon, bisa nyembah. Wal qiyam itu jumenengi, mendirikannya karena kita sudah jauh dari nabi, maka mendirikannya harus melalui para ulama. Nggih, tawasul, wasola, tawasul.
sampainya itu. Wal haqiqatu syuhudul af'ali billahi ta'ala, dan hakikat inilah yang akan mampu syuhud atau syahadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini hakikatnya niku. Jadi setelah syariat sudah matang, nah baru kita akan mampu ke tingkatan hakikat. Aja diwalak-walik, karena syariat dan hakikat itu adalah tau amain, ndak bisa dipisahkan, kayak amben karolongan. Ini kayak amben karolongan, bagaikan gula dan semut. Dia tidak bisa terpisahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Wal haqiqatu syuhudul af'al billahi ta'ala wal istislam. Wal istislami li ghalabatil hukmi bitaqdirin la biwasitotin. Nah, adapun pasrah kepada seluruh hukum-hukum Allah bitakdirin la biwasitotin, yaitu dengan kepastian Allah, tidak dengan wasilah atau wasitoh, perantara. Ya pasrah ya langsung kepada Allah. Ini maka inilah kalau di dalam prakteknya adalah ada syariat, tarekat dan hakikat. Syariat, tarekat dan hakikat ini dalam bahasa lain diwujudkan di dalam Islam. Itu ada Islam, iman dan ihsan. Ihsannya ini nanti kaitannya dengan hakikat. Islamnya ini kaitannya dengan syariat, imannya ini kaitannya dengan tarekat, mlakune. Dan itu yang dibawa oleh Nabi, Islam, iman, ihsan. Islam ada pondasinya. Pondasinya Islam atau asasnya Islam 5. Arkanul Islami khamsatun, syahadatu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wa iqamus sholati wa ita'uz zakati wa shaumu ramadhana wa hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Nah, wal iman lahu arkanun, iman juga ada rukunnya, ada asasnya, ada pondasinya. Arkanul imani sittatun, antu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yaumil akhiri wa bil qadari khairihi wa syarrihi minallah. Ihsan juga ada rukunnya. Napa ihsan rukunnya? Anta budallah ka'annaka tarahu wa illam takun tarahu annahu yaraka. Maksudnya ya ihsan pripun? Wis kaya kowe lah. Ngeten. Ini yang jarang diterangkan, bahwa ketika kita menerangkan di orang awam, rukunnya Islam ada 5, rukunnya iman ada 6, rukunnya ihsan embuh. Rukunnya ihsan ada 2, al-musyahadah wal muraqabah. Al-musyahadah niku anta budallah ka'annaka tarahu, niku musyahadah, niku rukunnya ihsan. Arkanul ihsani isnani, al-musyahadatu wal muraqabatu. Al-musyahadah, ketika kita menyembah Allah, kita ini mampu melihat Allah, tentunya dengan ilmu, dengan hakikat bahwa hakikatnya kita ini bisa berjalan, kita bisa melihat, tidak ada lain. Yang memberi itu hanyalah Zat yang maha segalanya adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka ketika kita melihat langit, kita melihat langit saja, itu hakikatnya kita melihat Allah. Karena langit ini adalah apa?
termasuk mahakaryanya Allah. Karyane Gusti Allah, ciptaane Allah. Maka ketika melihat apa saja, yang ada hanyalah Allah. Karena tidak mungkin, kalau tidak Gusti Allah, tidak mungkin ini semua ada. Kita bisa melihat, tidak mungkin. Maka yang semua saja yang kita lihat, kita musyahadah, kita menyaksikan, inilah karya Tuhan yang tidak mungkin dilakukan oleh selain Tuhan atau selain Allah. Maka ini yang dinamakan ihsan. Dinamakan ihsan. Artinya pula ketika kita mendapatkan hinaan dari orang, kita mampu ndak atau kita bisa ndak ketika sudah memadukan antara Islam dan iman, lalu mampu menelurkan atau melahirkan berbuah ihsan. Nah, di sini ketika kita dihina, lalu kita tidak marah karena ihsannya itu atau hakikatnya itu keluar. Orang itu menghina saya, hakikatnya itu teguran dari Allah. Dia menghina itu karena diberi kekuatan oleh Allah untuk menghina. Ngapain saya marah sama orang itu? Orang itu yang menggerakkan Allah. Maka akan lahir yang namanya ihsan. Apa itu ihsan? Namanya juga ihsan, ya. Oleh gawe bagus. Keimanan, keislaman, iman dan Islamnya seseorang ini akan dibuktikan ketika itu. Nah, ketika orang itu kok dihina lalu tidak menghina, bahkan mendoakan, ihsannya sudah kelihatan. Ia mendoakan malah. Paham betul nih? Ya wis ora paham ora apa sing penting ngaji. Gampang. Lah, lalu yang kedua, rukunnya ihsan yang kedua apa itu? Muraqabah. Muraqabah. Nah, tadi rukunnya ihsan ada dua, musyahadah, yang kedua adalah muraqabah. Apa itu muraqabah? Ketika kita tidak mampu melihat wujudnya Allah melalui ciptaan-ciptaannya, maka tanamkan dalam benak hati kita bahwa hidup kita ini diintai oleh Allah. Apalagi dengan malaikat-malaikatnya yang punya 1000 atau 1.000.000 mata, dan 1.000.000 mata itu memandang kita. Jadi hidup kita ini dipantau, dilihat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, atau hidup ini merasa diperhatikan, diawasi. Itu muraqabah namanya. Sehingga apa? Kita tidak akan menjadi orang yang sekonyong-konyong koder. Terus rukun ihsan pinten? Kalih. Napa mawon? Al musyahadah lan muraqabah. Kita mampu menyaksikan Allah, atau ketika itu tidak bisa, maka tanamkan dalam benak hati kita bahwa kita ini diawasi oleh Allah. Muraqabah. Allah akan selalu melihat kita di mana dan kapan saja kita berada. Itu tidak akan pernah lepas dari pantauan Allah. Al-i'rab. Fasyari'atun utawi lafaz syari'atun iku alfa utai fa iku faul fasihah fa fasihah. Li anna karena temen sunutune fa al fasihah iku afsohat. An syartin ando saking syarat muqaddarin kang den kira-kirakan aitun halim alih. Ai wa idza arafta tegese ing dalam nalikan ngertos sapa sire dalika ing mongkon-mongkon magur faqulu monggo ngucap sapa faqul monggo ngucap sapa ingsun laka marang sira mubinan hale wong kang mertelaken lima anika maring pira-pira maknane syariat. Syariatun ila akhirih wa syariatun utawi syariat iku mubtadaun terkibra di mubtada. Jadi fa syariatun fa ne fa fasihah nggih, lajeng syariatun ila akhirih wa syariatun ila akhirih iku mubtadaun dari mubtada. Wa akhdhuhu utawi lafat akhdhuhu
kan mriki akhduhu ya. Fasyari'atun akhadha bidinil khaliq nggih. Akhduhu teng niku nek teng syair nggih. Teng nadome akhadha nggih. Kok bisa neng terkib i'rabe kok akhadahu. Akhduhu. Oh. Ayong bingung ini. Teng syaire akhadha niki wa akhduhu iku khabaruhu. Wa akhadha nggih, wa akhadha riyen pun. Mangke digoleti. Wa akhadha utawi lafat akhadha iku khabaru dari khabare mubtada rupane fasyari'atun. Fasyari'atun iku akhadha. Wa bidini utawi lafat bidini iku muta'alliqun lafat kang kumantungan bi kelawan akhdhuhu. Akhdhuhu niki akhadha niku iku muta'alliqun yang berhubungan yang muta'alliq bihi kelawan akhadha. Wa huwa utawi din lafat din iku mudhafun terkait dadi mudhaf. Wal khaliqu utawi lafat khaliq iku mudhafun ilaih terkait dadi mudhaf ilaih bidinil khaliqi. Nggih. Wal khaliqi utawi lafat khaliq iku mudhafun ilahi terkibah di mudhaf ilaih. Wa qiyamuhu utawi lafat qiyam iku ma'tufun den atopakan ala akhadha. Lah ngene akhadha ma'ane nggih ya. Nggih nggih. Akhadha nggih. Nggih la ala sab akhadha. Nggih lah. Ya namanya nggih la ala sab wa akhadha iku khabaruhu ngoten niku mawon. Nggih. La ala sab wa akhadha nggih. Nggih, karena ada qarinah di bawahnya itu nggih, Syekhul Kalam di bawahnya ala akhadha. Nggih, ola ala akhri akhduhu nggih ora. Wa qiyamuhu utawi lafat qiyamu iku ma'tufun den atopaken ala akhadha ingat lafat akhadha wa utawi akhadha iku min atfit tafsiri saking atfit tafsir atof sing nafsiri sing faidain nafsiri iz ma'nal akhadha nggih iz makna karena utawi maknane iku al akhdhu nggih bidinil khaliqi kelawan agamane Gusti Allah bil amri kelawan perintah bagus wastinabin nahyi lan ngadowi larangan li anna dina krana temesune agama huwa ya din iku ma perkara syara'ahu kang wis gawe syariat ing ma gawe aturan ing ma sapa Allah Gusti Allah lana kanggo kita bayane ma syara'ahu minal ahkami nyatane pira-pira hukum wahia utawi ahkam nggih wahia utawi sifate hukum iku al ma'muratu pira-pira perintah wal manhiyatu lan pira-pira larangan wa akhduddin utawi oleh ngalap agama huwa yu akhduddin iku al qiyamu oleh jumenengi bima kelawan perkara silema dukira kang wis den tutur apa wa yustafadu lanten alap faedah minas syarhi saking syarah apa annal atfa teman setune ataf iku mughayyirun bedani haitsu fusira ing dalam sekiranya den tafsir apa al qiyamul lafat qiyam bitasmiri kelawan napa bitasmiri kelawan tancut napa tasmir siap-siap tancut tali wondo napa nggih
berguling bahasa di bahasa Arab, kamus bahasa Arab tasmir niku berguling. Maksudnya apa niki? Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimallah wa nafani wa nafana bi ulumi fid dharain amin ya rabbal alamin. Annal atfa teman sedune atof iku mughayyirun bedani haisu bedani apa ataf haisu fusiro ing dalam sekiranya den tafsiri apa al-qiyamu oleh jumenengi oleh mendirikan bitasmiri kelawan cancut bergulir utawi dikaya cancut tali wondan niku napa nggih? Siap siaga nggih. Pun maka dianu malih. Wa qala lan ngendika sapa qail, ya qala den ngendika qoma bil amri idza tasammara lahu. Qoma jumenengi bil amri kelawan perintah idza tasammara ing dalem nalikane siap atau cancut sapa wong lahu maring amr. Nggih, ketika diperintah sudah siap sedia. Siap menjalankan perintah. Qoma bil amri idza tasammara lahu. Ia akan menjalankan perintah ketika ada orang yang memerintahkan kepada orang tersebut. Wal makna utawi maknane iku bi ayajidah gambare kelawan yen to nemu fimtisali amrillah ing dalem manut perintah Allah wajtina binahyihi lan ngadohi larangane Allah. Wa nahyu tainahyu iku ma'tufun tin atafat alal amri ing atase wa nahyi utawi lafat nahyi iku ma'tufun tin atafakan al amri ing atase lafat al amri. Wa makna qiyamihi utawi makna qiyamuhu nggih. Wa makna qiyamuhu utawi maknane ning nadhaman qiyamuhu binahyi kelawan nyegah iku qiyamuhu oleh jumenengani wong bisya'nihi kelawan tingkai wong bi ayya khofa gambare kelawan yentah wedi sapa wong minhu saking qiyam wa yuhadziruhu lan tegese nggih wedi sapa wong ing qiyam. Jadi makna qiyamuhu yang dinadzoman itu wa qiyamuhu bil amri wan nahyin jala, di dalam menjalankan atau mendirikan perintah-perintahnya Allah, dan juga mendirikan artinya ia bertasmir bersiap siaga melaksanakan perintah dan bersiap siaga menjauhi larangannya Allah. La ala sawab insyaallah ngaten niku. Wa yuhadziru injala sudah. Wa yuhadziru wawune napa lit tafsir nggih. Wa yuhadziru lan tegese ngedohi sapa wong ing qiyam. Injala utawi lafat injala ai ingkasyafa utawi injala pertaila ingkasyafa terbuka, kasyaf terbuka artinya terang benderang terbuka. Utawi injala iku fi'lu madin fi'il madi wal jumlatu utai jumlahnya iku halun dadi hal min kullin saking saben-saben suwiji minhuma saking al amru wan nahyu. Berarti injala ini jumlahnya adalah jumlah haliyah, artinya antara perintah dan larangan perintah dan larangan itu sudah jelas. Maka ini ada korelasi di dalam hadis seperti yang termaktub dalam Bukhari, al halalu bayyinun wal haramu bayyinun. Siapa yang nikah enten sing masak al halalu baina wal haramu baina, itu baina bayyinun.
Nggih, kaya annasu kulluhum nggih. Sing halka niku. Halka macane napa niku riyen nate nalikane teng pundi niku sawu haji niku. Sing khutbah teng Arafah. Nggih. An-nasu kulluhum halka illal alimun wal alimuna kulluhum halka illal amilun wal amiluna kulluhum halka illal mukhlisun wal mukhlisun ala khawatirin azim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallah li'anna al-muradah au sifatun nggih. Wal jumlatu iku halun dadi hal min kullin saking saben-saben suci minuma saking alam ruwana yu au sifatun atawa menjadi jumlah sifat li'anal muroda karena temasune perkara kang den karepaken bihima kelawan amr lan nahi iku al umumu dilalah umum fahuma mangko utawi amr lan nahyu iku nakirotani nakirah karone maknan ing dalem maknane wa tariqatun akhadha bi ahwatikal wara wa azimatun karyadatin mutabattila. Saya jero nih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tariqatun utawi tariqah setelah syariat lalu Syekh Abu Bakar Sato menjelaskan tentang thariqat. Syariat niku intinya adalah aturan-aturannya Allah. Aturan-aturannya Allah yang aturan itu sudah napa? Ditaklif. Apa itu ditaklif? Sudah diukur. Ya. Sudah diukur kemampuannya manusia. Jadi syariat itu sudah ditaklif, artinya sudah diukur kemampuannya menungsa. Maka inilah yang difirmankan atau didhawuhkan dening Allah, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Niku ada korelasinya itu. Jadi pengertian at-taklif tadi ya, bahwa syariat itu adalah aturan yang sudah ditaklif, sudah diukur kemampuannya. Artinya apa? Allah itu betul-betul maha adil, maha segalanya. Ketika membuat aturan pun, aturan itu sudah diukur kemampuannya hambanya. Jadi ketika ada orang ya, menyuruh kepada orang tapi tidak mengukur kekuatan orang itu bukan salah yang menjalankan, tapi gebleke wong singai aturan. Nggih, gebleke wong singai aturan. Nah. Sunnatullah, Allah sendiri ketika membikin syariat, aturan main untuk manusia itu sudah diukur dengan kemampuan manusia itu sendiri. Maka Allah memproklamirkan di dalam ayat-ayatnya, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Tidak mungkin Allah akan memberi cobaan, tidak mungkin Allah akan memberikan aturan atau cobaan atau apa saja yang tidak sesuai dengan kemampuan hambanya. Pasti sesuai, pasti sudah diukur. Nah, ini syariat namanya. Ini syariat. Setelah syariat sudah dikupas oleh Syekh Abu Bakar Sato, lalu selanjutnya adalah thariqat. Wa thariqatun akhadha bi'ah wa taqal wara wa azimatun karyadatin mutabattila. Wa thariqatun utawi thariqah iku akhadha ngalap apa thariqah
bi ahwato kelawan perkara kang luwih ngati-ati ihtiyat kal waroi gambarane kal waroi kaya dene wirai nggih wa azimatun utawi oleh nemen-nemeni iku karyadotin lir kadya riyadhah ngajar nafsu mutabattilan hale njungkung serius mutabattilan hale njungkung yakni negese musonib yen anak tariqah temen sene tariqah indahum ing dalem mungguhe ulama hiya ya tariqah iku al akhdhu oleh ngalabil ahwati kelawan piro-piro perkara kang luwih ngati-ati nggih bil ahwati karena nggih enten alif lam nggih maka gugur wajur bil fathati malayan sorif malam yudof au yaku ba'da al rotif ini enggak ada ale ini enggak ale alwi mending ini ale al akhwat nggih maka kembali kepada asal bukan memakai jer niyabah tadi wajur bil fathati fathah ini adalah jer niyabah ketika ada elatnya yaitu elatnya dua malam yudof ketika tidak mudof au yaku ba'dal al rotif atau jatuh setelah alif lam al maka alamat jernya kembali asal yaitu bil kasroh bil ahwati kelawan ahwat perkara kang luwih ngati-ati fi sairil a'mali ing dalam sekerine piro-piro lelakon atau ngamal wala ya'khudulan orang ngalap sopeman tidak mengambil siapa orang itu birrukhsi kelawan kemurahan atau rukhsah atau dispensasi ia tidak akan mengambil dispensasi jadi orang thariqah didefinisikan oleh banyak ulama yang dinamakan thariqah itu adalah mengambil jalan yang lebih hati-hati di setiap perbuatan di setiap amalan wala ya'khudhu birrukhsi dan orang yang masuk ke thariqah itu tidak akan mengambil rukhsah wis gampangane nalikane wong mau lelungan oli salat jamak qasar jamak napa jamak qasar maka orang yang masuk ke thariqah itu tidak mengambil qasornya ia akan jamak. Nah, itu namanya wala ya'khudhu bir rukhsi. Ini orang thariqah. Jadi setelah syariat sesuai aturan memang iya. Ketika musafir sudah marhalatain ini boleh sholat jamak qasar duhur karo asar cukup duhure 2 rakaat asare 2 rakaat cukup ngaten niku. Nah, tapi ketika orang yang sudah masuk ke tingkatan yang kedua ngerti tingkatan sing pertama tingkatan sarengat nggih tingkatan apa sarengat nggih sing kene maring Semarang duhur karo asare gadhi siji sembayang mung 4 rakaat tok angsal tapi kelas 1 kelas apa kelas 1 tapi nggak sing kelas loro tidak mengambil itu padahal rukhsah itu boleh tapi tidak diambil ya jamak tapi duhure tetap 4 rakaat asare 4 rakaat niku niki thariqah berarti belajar meningkat ke tingkatan yang kedua yaitu di thariqah tapi umumnya nyong sampean kelas 1 terus ngendok orang munggah-munggah nggih penak sih nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu wa nafa'ani wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dzalika utai mangkon-mangkonon akhadha. Al-akhdhu niku akhadha.
iku kalwaroi kaya dene wong kang wirai, wong sing ngati-ati ngadohi napa syubhat. Nggih. Apa maning haram syubhat dia adohi ku arane waroi atau wirai. Kala ngendika sapa Al-Qusyairi, Imam Qusyairi, al-wara'u utawi sing aran warok. Warok. Warok ngene ain. Dudu warok. Al-wara'u utawi kang aran warok iku tarku syubhati. Nah ngene iku wis anjok to. Al-wara'u utawi kang aran wirai atau warok iku tarku syubhati, ninggal pira-pira perkara kang remeng-remeng. Subhat niku remeng ditinggalna. Warung angger remeng-remeng ya ditinggal nggih. Warane wong warok nggih. Maring warung jebule si pelayane pokekan kabeh. Warane warung remeng. Wong wirai ninggal warung remeng nggih. Apalagi yang haram, yang syubhat saja ditinggal dengan namine warohi. Kados Imam Idris, rahmane Imam Syafi'i nggih. Kala ngendika sapa Al-Ghazali, Imam Ghazali, al-wara'u tawi wiraiku arba'u darajatin, papat pira-pira tingkatan, adnaha utawi luwih andap-andape arba'u darajatin iku derajat iku wara'ul adli wirai apa nih? Adli kan? Iku wara'ul adli aran wara'ul adli. Wa huwa utai wara'ul adli iku tarku kullimah, ninggal saben-saben perkara yuharrimuhu kang wis ngaromaken ingma apa fatwal fuqahai piro fatwane piro-piro ahli fikih. Kariba kaya dene riba, wal muamalati lan kaya dene muamalah al fasidati kang rusak. Yang pertama adalah wiraine wong adil, waraul adli. Wiraine wong adil. Wirai itu terbagi menjadi 4 bagian, 4 derajat. Derajat wong wirai siji waraul adli, wiraine wong adil. Napa niku? Waraine wong adil niku meninggalkan semua yang diharamkan atas fatwanya fuqaha. Kariba kaya dene riba, wal muamalatul fasidah dan transaksi yang rusak. Muamalah yang rusak. Asaniyatu tawi derajate wirai sing nomor loro iku wara'us sholihina, wiraine pira-pira wong kang saleh. Wa utai wara'us sholihin iku tarku syubhati, tinggal iku tarku syubhati, tinggal remeng-remeng atau syubhat durung jelas halal harame. Wasalisatu tawi tingkatan wirai kang kaping 3 iku waraul muttaqina, wiraine wong kang takwa. Wa huwa utawi wiraine wong kang takwa iku tarkuma, ninggalaken perkara labak sakang ora ana jenise bahaya iku maujud bi iklan makhafatama ing wedi barang. Makhafatama ing wedi barang bihi kang tetep kelawan bihi kang iku tetep kelawan baksun utawi bahaya. Yang ketiga adalah warok atau wirainya orang-orang yang takwa. Wirainya orang yang takwa adalah tarkuma la ba'sa bihi makhafatan ma bi baksun, meninggalkan
apa saja yang tidak ada bahayanya. Nah, meninggalkan apa saja yang tidak ada bahayanya karena takut barangkali perkara itu ada bahayanya. Meninggalkan sesuatu yang tidak ada bahayanya karena khawatir barangkali sesuatu itu ada bahayanya. Meninggalkan sesuatu yang tidak ada bahayanya karena dikhawatirkan sesuatu itu ada bahayanya. Karena bahaya kalau sesuatu itu ada bahayanya, walaupun sesuatu itu tidak ada bahayanya tapi dikhawatirkan ada bahayanya, maka itu bahaya. Miturut wiraine wong sing takwa nggih. Ya kudune ning gunung. Facebookan ora oleh sih. Facebookan nggih. Nggih, Facebookan tidak bahaya, tapi dikhawatirkan ada bahayanya karena perselingkuhan dimulai dari nggih niku. Wis pirai ngaten niku, wis berarti ora HP-HP-nan. Nggih, jadulan nggih. Ya Allah. Qala ngendika sapa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Kunna ana sapa kita niku nad'u ninggal sapa kita tis'ata asy'aril halali ing sanga pira-pira napa? Kunna ana sapa kita niku nad'u ninggal sapa kita tis'ata asy'aril halali ing sanga persepuluhe halal. Ono dene khawatir atau wedi anna naf'a napa niki? Oh antaqoa annaqoa nggih. Makhofatan krono Sayyidina saya meninggalkan 9/10-nya halal karena saya khawatir barangkali saya terjerumus di perbuatan yang haram. 9/10 kali pirang persen dok? 9/10 halal kue ditinggalakan karena khawatir terjerumus di sesuatu yang haram. Nggih. Dadi nglakoni halal baik, nglakoni halal baik niki wis dipikir, wis ngati-ati, wis diteliti. Mila sahabat Umar bin Khattab itu kesehariannya tidak di istana. Dia kadang turunnya ning sore wit-witan. Presiden loh. Turunnya ning sore wit-witan. Laka iyub-iyub. Padahal dewek halal manggon ning istana halal ndak sudah fasilitas presiden. Nggih niku. Nggih ngaten niku. Lah itulah. Wis wira ini kok. Ya. Waraul muttaqin. Warabi'atu tawi kang kaping 4 iku wara'us siddiqina. Wira ini wong kang teman-teman kabeh wa utawi wara'us siddiqin iku targuma ninggalaken perkara gua kang utawi ma iku apa niki? Manfakun nggih kapecat iku manfakun kapecat anil afati saking piro-piro pancapayate afat. Yang keempat adalah wiraine siddiqin.
kados Abu Bakar As-Siddiq niku orang yang ngestokaken Gusti Allah. Wa huwa tarkuma huwa mangfakun anil afat, ia akan meninggalkan sesuatu manfakun yang terdelet anil afati dari afat. Ya wis orang lakone apa-apa wis. Orang duwe pemikiran apa-apa, orang duwe ati apa-apa, uripe mung pasrah tok maring pangeran. Niku wong wirai asiddikin, wara usiddikin. Milane kayong angel. Kagem kula panjenengan sedaya nggih kadose adoh. Wara usiddikin niku kadhe adoh. Wis ora mikirin apa-apa wis. Bener-bener ngestokaken Gusti Allah tok wis. Ya. Yuh kaden hikayah kata apa anak ukhta Bishril Hafi, teman sedulune sedulur wadone Bishril Hafi radhiyallahu anhu iku jaat teka sapa atau nekani sapa ukhta ukhtun li Bishrin ilal imami Ahmad maring Imam Ahmad waqalat lan matur sapa ukhtun inna teman sedune kita napa tulisannya nang zilu nang zilu no? Nag oh Ghazalan ya. Nah, iku nagzilu nenun sapa kita fi satwahina ing dalem napa niku otong napa niki. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallah, diceritakan dari ukhti Bishr al-Hafi radhiyallahu anhu ja'at ilal Imam Ahmad wa qalat inna naghzilu fi satwahina fatamurru bina musya napa nih musyailut tahiriyatu wa yaqa'u asyu'a'u sorote alaina afaya juzulanal ghazlu fi syu'a'iha. Nggih ngaten, ukhtu dari Bishr ini datang ke Imam Ahmad menanyakan, saya ini tukang tenun fi satwahina fatamurru bina masyailut tahiriyatu, lalu lewatlah di depan kami orang yang membawa lampu yang sangat terang, lalu sinarnya lampu itu mengenai kita. Apakah saya boleh untuk menenun dengan jasanya sinar itu? Subhanallah. Numpang madangi nggih. Dadi ana wong liwat nggih. Lajeng wong liwat niku nggih nggawa damar. Terus damare niku kok madangi. Waalaikumsalam. Gila ngaji. Nah, setel tengkas. Setel tengkas.
Deh. Ah, enggak. Deh. Listen. Satwahinan apa lagi maknanya? Kuteng. Apa kuteng? Loteng ya satwahina loteng umat tingkat ya tulano biliwat wis gampangan ana biliwat sinare madangi maring umah loteng mau lah dhewek lagi nenun apakah oli nyong nenun nganggo sinare mobil liwat mau wis gampangane ngaten niku cara bahasane nggih ya Allah kayak ado nemen ado nemen karo kelakuane nyong sampean kabeh nggih ya nggih anak ya Allah kayak dadakan sesek ambekan ya Allah Gusti sakale maca kitab tapi seakan-akan nabok raine nyong dewek ya Allah sampai ditanyakan ya Allah waqalat lan matur sapa ukhtu Bishr diceritakan inna teman setune kita iku nagzilu nenun sapa kita fi satwahina ing dalam loteng kita lagi nenun ning dhuwur loteng fatamurru mongko liwat bina kelawan kita sapa masyailut tahiriyatu lampu kang madangi waya qaulan tumiba apa asyu'u cumleret masail atawa sorote mau alaina ing atase kita nyong dadi padang nggih nyong lagi nenun ning loteng jebulana wong liwat nggawa patroma padange patroma manjing umai nyong dadi padang lha kowe nyong nenun jasane melu nenun jasane napa sinar mau afaya jusulanal ghazlu Syekh napa kula pareng nenun niku kelayan ana sinar mau afaya juzu ana ta wenang lana kadue kita apa al ghazlu oleh nenun fi syu'aiga ing dalem sorote masyailut tahiriyah faqala banjur jawab sapa Ahmad tu Imam Ahmad man iku sapa anta utawi si anti utawi sira nok siraku sapa nok kok takon mengkonon afakillahu afaki muga-muga nyelametaken ki ing sira sapa Allah Gusti Allah faqalat banjur jawab sapa ukhtu Bishril Hafi sedulur wadone Imam Bishril Hafi fabaka mongko nangis sapa Imam Ahmad wa qala lan ngendika sapa Imam Ahmad nggih min baitikum saking endi umah sira yakhruju metu apa alwara'u wirai as-sadiqi kang temen la tazuli la Ghazala yang zulu la tagzuli aja nenun temenan sapa sira wadon fi syu'aiga ing dalam sorot lampu kang padang mau fi syu'aiga ing dalam sorote masyailit tahiriyah ya Allah dadi ana wong wadon sing wadon mau pegaweane jahit wis salah saja jahit lah nenun enggih pas lagi mati lampu wis gampangane lajeng ana wong gawa patroma padange patroma manjing omah ora kok is mumpung padang bagian mboten niku ditakoken Syekh kira-kira nyong lamun ngaten niku nyong olih blese kelayan padang lampune wong liwat mau tak gawe nenun. Sebelum dijawab oleh Imam Ahmad bertanya, nok
kon ki sapa nok? Bocah ndi kok bisa takonane kaya kowe? Jawab, kula niku sedereke Syekh Bisril Hafi nggih. Bisril Hafi nggih. Fabaka waqala nggih. Syekh Ahmad niku nangis. Ditakoni malah nangis, ya Allah. Min baitikum, sampean umai teng endi? Yakhrujul wara'i sadiqu, dari pintu mana, dari rumah mana kok sampai sampean punya sifat wiraine sodikin, wiraine wong-wong sing bener, wong sing temen, wong sing ngestokaken, sampai hal kecil itu ditanyakan. Maka aku jawab, la taghzuli fi syu'aiha, sudah, engkau jangan menenun lantaran ada sinar orang yang lewat tadi. Subhanallah. Wakila inama likabni dinar maka sabil Basrah arba'ina sanatan wallahu a'lam bisawab. Pun niki mawon kayong tambah bengep soalnya enggak. Wis mugi-mugi niki wis oleh ilmune disit. Dadi wirai niku nggih hakikat ngati-ati niku wau. Nggih, ngati-ati ihtiyat bi ahwato nggih. Wa tariqatun akhadha bi ahwato kal wara wa azimatun karyadatin mutabattila. Nah niki ya Allah, semoga-moga tinggal kekuatan lah anjok ning tingkatan gue ora ketang tinggal kesempatan pan mati kurang telung dina mbu apa terus waroi ngono ya alhamdulillah temen ora ketang nggih ora ketang wis nggih kurang telung dina lajeng ditakdir dening Gusti Allah nggih duwe wirai sodikin, wong sing ora mikiri nggih napa-napa tur nggih ngati-atine sing luar biasa nganti contone ngaten niku wau. Mugi-mugi manfaat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni istauda'tuka ma qara'tuhu wa ma hafidtuhu wa ma fahimtuhu fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub alayya. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub alayya. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub alayya. Wallahu a'lam.